Iha aldeia ki'ik Kako, suku Sanerem, postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro, hamriik uma simples ida, didin metade ho beba, kakuluk taka ho kaleen kór azúl. Husi dook, hateke hetan uma ne'e hamriik firme, no iha uma ne'e nia kotuk iha bee-posu ida. Iha uma ne'e mak oan kiak na'in-lima hela, hodi kontinua luta ba sira-nia moris. Sira-nia inan, Aliansa Maia, mate tanba sofre moras komplikadu sira. No foin liu de'it semana rua, sira-nia aman, Anselmo da Purificação, mós mate, husik hela oan kiak na'in-lima iha solidaun ne'ebé labele imajina. No situasaun triste liu bainhira bebé oan fulan 4 ne'e tanis hodi buka susubeen. Tanis ida ne'ebé halo avó feto ne'ebé idozu ona labele hatán. Família husi parte inan nian mós labele halo buat ida, tanba kondisaun moris ne'ebé natoon de'it. Maibé agradese Maromak iha situasaun tristeza ida-ne'e mosu esperansa ida, vizita empatia ida grava oan kiak sira-ne'e nia moris, depois nia fahe ba Prezidente Repúblika no vídeo badak ida-ne'e. Kona duni Prezidente nia fuan, nune'e la hein kleur, Prezidente José Ramos Horta urjentemente orienta kedas ekipa Unidade Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidente Repúblika ba vizita oan kiak na'in-lima, hodi apoia nesesidade bázika, roupa no osan balun ba sira na'in-lima ne'e. La'ós ne'e de'it, Prezidente mós promete sei ko'alia ho Ministériu Edukasaun atu oinsá mak bele tau matan ba labarik na'in-lima ne'e ninia estudu iha futuru, inklui tratamentu saúde. Na'i Prezidente manda mensajen ne'e ho vídeo ne'e ba ha'u, dehan haree tempu imi bá vizita labarik na'in hira ne'e, foin lakon inan ho aman, liuliu ba bebé ida foin halo fulan 3, depois lakon inan aman. Entaun, señór Prezidente dehan bá haree, primeiru bá haree sira-nia kondisaun. Bele sira mai halo tratamentu, ko'alia took ho família sira, ho autoridade, se família ruma la ne'e, entaun Prezidénsia bele haree. Labarik sira ha'u bele tau nia osan privadu ruma, bele tau matan ba sira. Ne'e ita hakat mai ne'e, hodi haree sira-nia kondisaun reál. Ha'u hanoin, liuliu maka ita tenke haree uluk sira-nia kondisaun, nesesidade loroloron, saida maka sira presiza, tanba lakon inan aman hotu. Agora hela de'it sira-nia avó ne'e mós idade ona, faluk tan, ho sira-nia tiu ida mós haree ho kondisaun defisiénsia fíziku, liuliu maka ita tenke haree sira-nia nesesidade loroloron, liuliu bebé ne'e, agora bebé ne'e presiza susubeen ruma ba nia para nia bele aguenta. Agora sé mak bele tau matan ba nia. Ela. Segundu maka ita haree ba mahon. Bele konstrui fatin ruma ba sira, para sira bele hela. Terseiru, liuliu sira-nia estudu. Estudu ne'e maka hanoin para ko'alia ho Ministériu Edukasaun, para bele haree. Ba sira-nia nesesidade loroloron, sei ko'alia ho Prezidente Autoridade Munisípiu para bele haree oinsá fulan-fulan bele fó netik nesesidade ruma, se sira laiha, entaun Prezidénsia sei tau matan ida-ne'e. Kada fulan-fulan bele fó nesesidade ba sira. Se sira hakarak bá Dili, Prezidente prontu para apoiu sira. Bele tau iha madre ruma, depois Prezidente maka, Prezidénsia mak sei finansia ba sira-nia finanseiru tomak, ne'ebé sira hela ho madre, ho sira-nia estudu iha ne'ebá. Ne'e labarik lubuk ida ona ita tau iha madre sira iha Dili. Iha munisípiu balun. Para tau iha munisípiu, por ezemplu, iha Maliana, se besik liu, entaun di'ak liu iha Maliana, iha madre sira iha ne'ebá, para família balun bele bá vizita. Ou se labele liu, ita lori ba Dili. Ita barak liu ona ita tau iha madre sira iha Ailok-Laran. Hato'o ba família sira. Tanba sira ne'e lakon inan ho aman ho idade ne'ebé ki'ik. Foin mak fulan hira ne'e sira seidauk sente. Maibé fulan 3, fulan 5, 6, sira foin sente lakon inan ho aman ne'ebé la loos. Oan kiak Tafiliana da Purificação konta, sira-nia inan mate foin liu semana 2, aman mós mate tuir. Tanba emosaun psikolojia hodi husik hela sira na'in-lima ne'ebé sei ho idade ki'ik. Nune'e, oan kiak husu ba Prezidente Repúblika nu'udar aman nasaun atu apoia sira-nia nesesidade bázika, no mós ba sira-nia edukasaun. Amá mate semana 2, loron 2, tuir fali apá. Apá hanoin be, apá hanoin amá pároku. Apá mate tuir amá. Apá soe ami na'in-lima mesak. Apá ho amá soe ami mesak ki'ikoan de'it. Apá ho amá la iha hotu, alin susubeen. Haruka amá boot mak hola. Agora avó ferik ona, avó fó han ami na'in-lima labele. Ami mesak ki'ikoan de'it, ami haree malu ladún di'ak ida. Ami husu ba Na'i Prezidente atu tau matan ba ami-nia hatais, no ami-nia han, no eskola, no saúde. Parte família, Pascoela Pereira dos Santos, nu'udar matebian nia biin, hato'o agradese ba ekipa Unidade Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidénsia Repúblika ne'ebé tulun ona oan kiak sira-ne'e, tanba família rasik hasoru difikuldade barak, liuliu susubeen ba bebé oan ne'e. Ami kontente tanba ita-nia boot sira mai, ronda ita telefone, sira bele mai to'o ona mai. Ita difikuldade mak hanesan alin ki'ikoan ne'ebé susubeen. Semana ida ne'e tenke ser saida ne'e, Lactogen, dose ida. Tanba nia hemu kan, lakleur nia tan entaun nia hemu. Difikuldade mak ne'e. Tanba inan boot hanesan osan la iha entaun bele fa'an be hanesan modos sira ne'e para hola be alin nia susubeen. Ba prezidente tenke tau matan ba ita-nia oan kiak na'in ba bebé. Hanesan líder komunitáriu Francisco Reis Tavares iha responsabilidade morál atu tun ba terrenu hodi rekolla dadus no relata ba iha Prezidente Autoridade Munisípiu. Observasaun tanba oan kiak ne'e momentu ne'ebá nia inan mate, entaun ami nu'udar autoridade mai partisipa, lori ba apoiu, lori matan. Depois liu fulan ida, ya, apá mós tuir. Ne'ebé agora nia halo semana ida, nia paling halo semana ida. Ne'ebé ami nu'udar autoridade iha responsabilidade. Iha responsabilidade atu foti dadus ruma, tama iha diresaun relevante atu bele apoiu ba oan kiak sira. Ne'e lei nu'udar autoridade iha responsabilidade. Ne'ebé durante mate nia apá mate foin semana ida, orsida kalan hadeer nia ai-funan primeiru. Ne'e mak ami nu'udar autoridade iha responsabilidade atu hato'o dadus ruma kona-ba oan kiak na'in-lima ne'ebé ke inan ho aman mate hela, hato'o ba autoridade prezidente, autoridade munisípiu, ho parte sosiál, ho saúde nian para bele matan ba oan kiak. Iha mós nesesidade bázika ne'ebé apoiu husi ekipa Prezidénsia Repúblika, mak hanesan foos, saku lima, mina Bimoli, vestuáriu ba oan kiak na'in-lima, inklui osan hodi sosa bebé nia susubeen. Hafoin ne'e, hamutuk ho oan kiak na'in-lima ne'ebé akompaña husi família, kontinua hala'o vizita ba matebian nia rate, hodi fó presta omenajen. Matebian Aliansa Maia moris iha loron 18 fulan Outubru, tinan 1992, no hakotu iis iha loron 18 fulan Abríl, tinan 2026, enkuantu Matebian Anselmos da Politizasaun moris iha loron 25 fulan Outubru, tinan 1987, no hakotu iis iha loron 29 fulan Abríl, tinan 2026. Sira na'in-rua husik hela oan na'in-lima, hanesan Rosalina da Politizasaun, Torfiliana da Politizasaun, Octaviano da Politizasaun, Aida Maria Maia da Politizasaun, no Aliansa Maia da Politizasaun. Hosi Sanerin, Balibo, Marquita da Silva, ba Televizaun Timor Post.